Mga amigo, amiga, welcome sa channel ko, pingcaria75allada. Meimei mo na. Meimei meet the bird. Look, the bird. I catch the third bird. 这个咬它。Nakats ko kasi itong bird. Gusto niya. Bawa naman. Talaga siya. Thank you so much sa solid supporter ko, mga amigos, amigas. Thank you so much. God bless and more blessings. I love you all and more blessings to come. Merry Christmas advance.